tsoom ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov saib thiab cov tsis saib uas mov thiab tshua. Xws li tias no yog peb ntug xov tooj cua Hmoob hais thaum ntuj sib faib sia, faib thaum twg hais thaum ntawd. Xws li tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov saib uas mov thiab tshua tsis hais cov nyob rau teb chaws no txawv teb chaws thiab nyob rau qhov twg los xij peem, xws li ib ntu no kuj tau tseg tau ib ncua kev deb thiab tsis tas li ntawd kuj tsis muaj sij hawm los muab xov xwm hauv teb chaws thiab txawv teb chaws los rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov saib thiab cov tsis saib uas mov thiab tshua tau paub tau pom lawm. Yog li no hnub no kuj zoo siab zoo caij zoo nyoog hais tias ntuj rov qab sib faib sia dua ib zaug ntxiv tau rov qab los muab xov xwm rau peb txhua leej txhua tus tau paub tau pom txuas ntxiv tom ntej no mus. Nyob zoo. Nyob zoo. Ntawm no puas yog xov tooj cua ntuj sib faib sia? Yog, muaj tsi? Koj muab koj cov xov xwm hauv teb chaws thiab txawv teb chaws tso pov tseg los hais kuv xa kuv dab ntawv kuv tus nraug tso. Koj muaj tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 17 os. Koj muaj 17 koj twb muaj hluas nraug li tim ub na. Muaj, tus no mas nws ho yog tus thib plaub thib tsib xwb ho. Dhau ntawd mas twb tseem tshaj lawm thiab. Koj tus hluas nraug hu cas na? Kuv tus hluas nraug hu Vam Tsuav na. Vam Tsuav. Nws ib ntus no nws tsis nug koj xov li los? Ces nws los nrog kuv tham tham tham, tsis muaj neeg tham kuv li lawm ces nws tsis khiav mus ces nws tsis xa nyiaj rau kuv li, kuv tsis muaj nyiaj siv li os. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov saib thiab cov tsis saib uas mov thiab tshua, yog li no xov xwm hauv teb chaws thiab txawv teb chaws peb tsis txhob rawm maj coj los tham, peb yuav los muab cov tshaj xo coj los tshaj rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tau saib tau pom txuas ntxiv los mus. Xws li tshaj xo ntawm no yog Maiv Nyiaj nyob rau lub teb chaws Nplog thov tshaj tsab xo no coj mus rau tus tij laug Tsoob Zoo nyob rau Mis Saum Tas. Paub hais tias tam sim no koj los ntxias ntxias dag nws ua rau nws nyob kho siab khuav thiab xav mus de tshuaj noj kom tuag lawm xwb. Yog li no koj mus lawm koj kuj tsis xa nyiaj thiab koj kuj tsis nug nws xov nws moo lawm. Yog li no koj tau paub thiab tau hnov lawm, thov koj hu ib tsab los ob tsab nyuag xov tooj ntaus ib teg email coj los rau nws thiab tsis tas li ntawd xa me ntsis nyiaj los rau nws siv tseem ceeb tiag, tsis tshua muaj nyiaj siv thiab ib ntus no ces yeej yoo tshaib ua nws pav tawm tag li lawm thiab. Yog li no koj tau hnov lawm, kom koj cia li maj nroos nroos hu xov tooj thiab xa nyiaj los rau tus Maiv Nyiaj tau siv thiab tau coj mus yuav ub yuav no noj nyob rau tej kiab tej khw thiab. Yog li no tsis tas li ntawd kom lub peb caug tom ntej no yog koj khoom no kom koj los saib xyuas nws li ntawd los? Tab kaum tshaj plaws. Laib os. Ces ua tsaug Dov Tawv. Nyiaj ne? Nws tsis xa nyiaj los tsis muaj nyiaj rau koj ne. Tau hais xa xov xwm dawb thiab ntuj. Ntawd sib ntsib dua. Sib ntsib dua. Nyob zoo Dov Tawv. Nyob zoo. Muaj dab tsi? Txhob txhawj koj tej xov xwm koj tshaj kuv ib qho xov he. Tshaj xov thiab? Tshaj xov. Koj lub npe hu cas no? Kuv lub npe hu Maiv Dua Las no. Maiv Dua Las. Tshaj xov mus qhov twg? Xa mus rau puag tim Minnesota. Xeev Paul los Minnesota na? Xeev Paul yuam kev. Xeev Paul es yog ua cas? Koj xa mus tias kom nws kav tsij xa ib qho nyiaj los rau kuv tej tsho me me ntuag tag li na. Tej underwear me tej tsho thiab me ntuag tag lawm. Kav tsij, nws dag li dag kuv na, nws tsis kam xa los rau kuv li. Koj kav tsij tshaj xov mus kom nws xa los rau kuv tam sim no. Kuv tsis muaj hnav li ho. Tsis muaj hnav li thiab. Ua cas ntxiv thiab? Tseem ceeb hauv no na. Hauv koj ua cas? Nws twb dag kuv na, twb muaj peb hlis na. Peb hlis lawm thiab. Muaj ib kas peb lub hlis lawm. Kav tsij hais kom nws xa nyiaj los rau kuv, cas kuv coj mus muab kaus pov tseg no. Yog tias tsis xa koj muab kaus pov tseg thiab. Nej siab phem rau. Yog no mas nej mas yuav tham laib me nyuam dhau thiab. Yog li tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov saib thiab cov tsis saib uas mov thiab tshua xws li txuas ntxiv los mus peb los tshaj xov ntxiv. Tam sim no cov Maiv Kub Maiv Kaus thiab Maiv Dua Las cov no mas xov xwm tuab ntws xwb ua peb ntug xov tooj cua hais thaum ntuj sib faib sia no mas tsis tau zoo faib sia kiag. Yuav kom nws xa nyiaj los rau koj tas li, ib qho nyiaj los txhua txhua lub hli li los? Es lawv pheej los dag nej tas zaj tas zog xwb. Peb cov kwv tij Hmoob tim no tau xob dag cov ntxhais tim no thiab. Tej tug ces npau taws npau taws mas xav muab me nyuam kaus pov tseg xwb, nej yuav tsum tau hlub lawv thiab. Lawv niam lawv txiv hlub puag thaum lawv lub mag qos los ne, lawv loj loj los lawv twb muab cev sib tag nrho rau nej na. Cov hluas tim no tseem muaj npau taws. Yog li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txuas ntxiv no mus xws li tus Maiv Dua Las kuj xa tsab xov no mus rau tus tij laug Txawj Tsoob nyob rau Xeev Phaus teb chaws Amelikas paub hais tias tam sim no koj nyob li cas thiab koj ua dab tsi lawm xwb koj puas tseem ua neeg thiab puas tseem muaj txoj sia nyob rau hauv ntiaj teb no. Yog tias koj tseem muaj txoj sia nyob thov koj ho tsa pob ntseg mloog thiab ho xa ib tsab xov thiab hu xov tooj thiab tsis tas li ntawd thov koj ho ib nyuag email los rau nws thiab vim qhov tias tam sim no nyob hauv nws lub neej mas txom nyem kawg kiag kuj tsis muaj noj tsis muaj hnav tsis tas li ntawd thiab tej nyuag tsho khiab mus rau tej nyuag underwear tej nyuag ris hauv qab ntuag tag li lawm. Yog li no koj tau hnov thiab tau pom lawm, kom koj ho tshaj ib tsab xov thiab tsis tas li ntawd xa nyiaj me ntsis coj los rau tus Maiv Dollar no nws tau yuav noj yuav haus thiab yuav ris tsho hnav tseem ceeb yog tus me nyuam nyob rau hauv lub plab yog peb lub hlis lawm. Yog koj tau hnov thiab tau pom lawm koj cia li xa nyiaj los rau vim rau qhov tias tam sim no nqhis qaub heev. Mas yog li ntawd tsis muaj nyiaj mus yuav yam dab tsi coj los noj yug tus me nyuam nyob hauv lub plab lawm. Yog koj tsis xa los ces lub hlis tom ntej no nws muab kaum kiag tawm thiab. Yog li no tus tij laug uas Txawj Tshoob koj tau hnov thiab tau pom tsab xov nyob rau ntawm peb ntug xov tooj cua no lawm koj cia li maj nrawm nroos xa ib qho nyiaj coj los rau tus Maiv Dollar no tau mus yuav tej yam uas nws hais ntawd thiab tsis tas li ntawd tseem ceeb yog neb tus me nyuam yog koj tsis xa los ces nws muab kaum tawm tiag tiag li lawm. Yog li no yog koj tsis xa los mas thaum ntawd koj txhob muab ua cia thiab, yog li koj muab ua cia lawm ces thaum no ces nws yuav tuaj mus noog txog koj. Yog li tus tij laug Tshoob Ntsuab koj maj nrawm nroos thiab tau lawm. Nyiaj ne. Yog tshaj xov no xa nyiaj los mam li nqa me me tuaj, yog tej xov tooj cua xov xwm no ces tsis yuav nyiaj. Xa dawb xwb los? Yog peb tsoom niam txiv neej tsa xws li cov nyob rau sab ntuj tim ub nyob rau tim no los yam nkaus thiab. Yog li no tam sim no peb txoj kev hlub mas yeej dav dav tas zaj tas zog hla ntuj hla teb, tsam puav caij nyob hoom mas twb ntshai thaum nyob hoom los txawj ntsaws raws hau tshav mas thiaj xam tau tias thiaj los txog xwb. Yog li no peb yuav tsum tau sib hlub thiab. Yog li peb tsoom niam txiv neej tsa txuas ntxiv no mus peb los saib xov xwm hauv teb chaws thiab txawv teb chaws.